Pahnihnak, Jesuh thih hlan khamhnak kha. Cucaah Pathian nih Evi le Adam thingthen ei ti le ti theih caah khamhnak hi a rak serpiak cang hna ti ka fiang. Ka hin statement 14 ka rak langhter lai. Khamhnak kan timi kha Jesuh a thih hlan ah a rak um cang. Biakam thar zong a um cang. Genesis ngan pathum a hme pasarih 21 saphaw hnipuan a serpiak hna a ti. Ahote Evi le Adam kha saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu sa pakhat khat khat a thah tinak si cu. Tuzaka zawn hin sual ngaihthiamnak khamhnak Evi le Adam ca hin tu maw meheh maw ka Pathian a rak thah cang ti fiang. Pahnihnak Hebru ngam pakua 22 thisen luanh lawng in sual ngaihthiam khawh a si ti. Cucaah biakam hlun vialte ah khan kum khat vei khat sathi an lonh i thi in ngaihthiamnak an rak tuah peng nak kha cu khamhnak kha khan Pathian nih a chan chan tein rak tuah cang ti ka fiang. Genesis ngan pakua pali do not eat flesh with its life that it is blood ti thi kha nunnak a si caah ei hlah u a thi um lio ah ti. Cutluk cun thi kha kan Pathian nih a rak sunhlawih amah caah. Thisen hi van a kaimi si ti. Kan Pathian a thin a hnemhtu si. Nunnak a si ti caah nunnak cu kan Pathian ta a si caah thi kha nun kun ei bak hlah u ti. Exodus a ngan 12 a hme pasarih in 13 tufa thisen innka nan nalh lai ti kha. Tufa thisen thi a nalhmi paoh kha kan Pathian a lanhtak hna i kha hna lo paoh kha fater a thah hna kha. Kha kha mah kha cucu khamhnak timi cu salvation timi khamh timi le khamhnak timi kha. Ka hin kan Pathian nih amah chan tein khamhnak kha rak ser cang. Genesis tang paruk 13 Noah nih lawng pakhat a ser. Vawleicung an sual tuk tikah ti in ṭawl a tim i khamhnak kha zeidah tuah? Tinbawn tilawng pakhat in a tuah. Noah le a innchungkhar lawng a chung an um. Kaa chungah khan misual pa kha va lut ve sehla a him. Zeicah kha chan ah kan Pathian khamhnak tuahmi cu tinbaw kha si. Exodus a ngan pakul a hme pakhat hlei sarih nawlbia pahra in khamhnak kha nawlbia pahra na hnu bia khamhnak van tuahpiak hna cu ahohmanh an zul kho lo. Chim duhmi cu thisen lawng in sual ngaihthiamnak hi a um. Jesuh a rat hrimhrim ah a thi rak rawnh hrim hau. Nawlbia hohmanh a buar lomi kan um lo. Job a ngan 42 a hme panga hin na theihnak lawng in ka rak in thei i ka mit in atu cu kan hmuh taktak cang a ti hi harnak a ton lio hnu pi kha si cang cu. Khattelei chim ahcun Job hi a pum lawng a rak pum, a fel ruang a rak fel. Natein Pathian a rak hmu taktak lo, a rak thei taktak lo, a hna lawng an thei. Kanmah Laimi bantuk i van tuak ahcun ti kha khan a rum tuk cang, a min rak thang tuk cang. Cucaah rumnak timi, minthannak timi pawl hna hi rak dinfel ruang i rak Pathian thluachuah rak pekmi rak si ti hi fiang. Dave, zeitin ti kha Pathian nih Job kha Satan sinah ka salpa na ruat bal maw? Amah bantuk miding mifel sualnak a kaltak i a mertakmi minung an um lo ti kha. Cucaah rumnak minthannak te pawl hi ti na fel ko ahcun kan Pathian nih law a tuahmi si. Na fel ahcun cu law tangah cun na um i takhan in khan thluachuah co si ko ti fiang. Natein hi Job hi khamh a rak fiang rih lo ti fiang hi ah hin a dinfelnak sawsawh in na rak i pum. Dinfelnak sawsawh in Pathian a rak naih. A hnupi lawngah hna theihnak lawng kan theih tu ka mit bak in kan hmuh cang ti. Kaan khamhnak timi a rak co ve ti fiang zong pe a hnupi ah ti. Biakam thar ah ka rak kal lai. Luk a ngan hlei kua me pakhat in pahra Zakia. A tuanbia kan theih tuk ko kha. Jesuh nih timi Zakia inn ah khamhnak a phan ti kha. Pathian nih khamhnak a rak kan serpiak cang. Cu khamhnak kan serpiak salvation timi cu zeitik ah dah save timi khamh timi a hmuh. Jesuh kha Zakia nih a zumh tikah thlennak a hmu, hrinṭhannak a hmu ti khawh, khamh ai fiang ti khawh, a piangthar ti khawh ka hin. Ka neihmi letli oh 50% te A hnar cheu ka misifak ka pek na ka hlenmi na kha a let li ka cham hna la te lung ai thleng a piang thar khamh ai fiang. Cucu cu khamh fiangmi hrin ṭhanmi zungzal nunnak a comi hna nun cu si cu. Luk a ngan 23 a hme 40 in 43 ah misual pahnih hna kha Jesuh orh le ke i an tarmi hna kha salvation timi khamhnak kha an pahnih ca bak in Jesuh nih a neih ai ken. Pathian nih a kan pek cang Jesuh in khamhnak timi salvation hi. Asinain a kehlei mi pa lawng nih Jesuh kha zumh i save a si. A khamh Jesuh nih. Kan i fiang la dah ka ti. Cun John a ngan pali a hme pahra 42 Samaria mi nu le Jesuh kha hlawhhlang nu Samaria mi nu kha te Jesuh an i tong i ti pawl in a hal biaknak kong an i chim i Jesuh kha a zumh i ai thleng. Khuidah kal khua va kal i a siaherh i a va chimh hna, thawngṭha a va chimh hna, evangelist a va ṭuan ti khawh. Ka zawn ah hin Samaria nu hi Jesuh nih a va a khamh ka hin zeitindah a khamh? A hlawhhlannak in cucu khamh timi cu hlawhhlang an tampi cio ko. Chim duhmi cu salvation timi khamhnak a kan pek cang ko. An zate ca a cheu cu an zum lo, a cheu cu Jesuh an tong lo tikah khamh an si lo. Cucaah Jesuh thi hlan ah khamhnak hi a rak um cang. Luke a ngan pasarih hi 36 a sinful woman ti Jesuh nih zeitikah your sin are forgiving ti cu kan sualnak kan ngaihthiam ti cu. Jesuh nih kahan a khamh cang hi nu hi a sualnak a ngaihthiam ti cu kan khamh tinak si cu. Luke a ngan panga hme pathum Peter nih kei cu misual ka si ka kaltak ko ti. Peter hi Jesuh na rak auh ah khan kei cu misual ka si Bawipa kai tla lo ka kaltak ko cang ti. Ka han Peter hi Jesuh na rak auh ah hin khamh ai fiang ti hi fiang. Khamhnak a kan serpiak cangmi kha a co ve ka hin. Luke a ngan 23 12 Pilat le Herod cu hawikom ah an cang. Jesuh thih hlan ah Pilat sinah a kuat i Pilat le Jesuh an vai tong i kan Jesuh nih a khamh ti fiang bia na ruah bak hin. Herod sinah a kuat i a sualnak rak hmu lo. Ral a simi ka hawikom ah an cang. Cu sullam cu an thinlung an i thleng tinak cu an piangthar tinak cu mithar an si tinak si cu born again an si tinak si cu zungzal nunnak an ngah tinak si cu. Cucu i thlengmi pawl khamh miphun dang ai thleng i khamh ai fiang a piangtharmi cucu an si cu. An nun ai dawh tuk. Kan nih Lai lei cu crusade kan kal i kan lam kan ṭul hallelujah kan au kan lawi kan va le kan pamh hna kan fa le kan hro hna. Zei bantuk khamhnak thawngṭha dik kan thei, zei bantuk thlennak dik kan nei kha pawl kha, zei bantuk zungzal nunnak dik si, hrin ṭhanmi mithar si dawh an si lo hi. Na minung hlun in nung peng ki. Cucaah mi nih kan hmuh tikah khamhfian hna an ṭih. A tang cem ah hleilinak Matthai 27 a hme pathum Judah Iskariot kha a sual ai ngaichih i a tangka Jesuh a zuarmi kha a va pek ṭhan hna phungbia cawnpiaktu pawl ka han ai thleng hi khamh a co ti khawh. Kei hell ah ka thla lo Judah Iskariot ti ca lung ai thleng ai ngaichih a tangka hmuhmi kha a hmang duh lo. A thiang lomi a si ti hi ai thlengmi thar a si ka hin. A new creation timi cu ka hi Judah Iskariot nih a hmuh a co hi. A vai that i a thimi cu lainawng si kan ti. Kei cu helmet tla lo ka hin khamh ai fiang. Hi khamh ai fiannak hi thlacam rawl ulhnak in Bible rel zohkhenh selaw mi tam tuk thlen ve hna la a vai that colh i a poi ngai kan sung tuk te. Biathlam a ngan pasarih a hme pahra Pathian pekmi khamhnak. Cucaah khamhnak kan timi hi kan khamhnak cu bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian le Tufa sinin a rami an si ti. Biathlam pasarih pahra ah Salm 62 a hme pakhat pahnih ah Pathian sinin kan khamhnak cu a ra ti. Cucaah khamhnak kan timi cu salvation pi kha mi zapi caah Pathian nih a rak kan tinhpiak cang Jesuh rat hlan ah. Salm 58, Salm 85 a hme pasarih, Maw Bawipa, a fekmi na dawtnak cu ka hmuhsak ko. Na khamhnak zong kan pe fawn te. Khamhnak salvation khoika na ka hmu Pathian sin rami. Biathlam 19 hme pakhat Pathian cu thangṭhat ko usih, sunparnak le lianngannak le khamhnak kan Pathian ta si ti. So kan khamhnak khoi dah kan hmu kan Pathian le Tufa sin. Johan pathum he lei sarih Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu ti. Jesuh vawlei rat tikah salvation timi khamhnak pi kha van i phurh i Pathian na kan serpiak cang kha i a zummi kha a khamh hna. Khamhnak cu pek dih kan si nain an zum lo i a dang cu khamh an si lo. Johan ngan pathum saw 17. But it's ordered that the world might be saved through him te through Jesuh. Jesuh in khamhnak kha a kan pek vawlei ah. Cu a rak phurtu Jesuh a zummi lawng kha khamh an si. Cung ka chim cang kha orh le ke i ummi vailam cung i ṭhutpi mi hna pahnih kha pakhat lawng a khamh. Khattelei pa caah khan salvation timi khamhnak um ve na te a zum lo. Matthai ngan pakhat 21 Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Kan khamhnak kan timi khamh timi a van kan pemi hi khoindah a rat? Pa le Fapa sin a rami kan Pathian ta a si tufa tufa le Pathian sinin kan hmuhmi an si ti kan khamhnak salvation timi hi. Biathlam a ngan pakhat a hme panga Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi te hrin hmasa bik mi fapa thihnak in thawhter a simi a thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah. Hrin hmasa bik mi fapa si ti kha. Jesuh hi a kong tam tuk pa tuan in part 20 le part 6 tiang ka chim rua ka tam tuk rak chim cang. Hrin hmasa bik mi rak si cu. Christmas i kan donmi khi a chuah ni si lo. Pathian a si kan ti lengmang. John a ngan nga a hme 39 Jesuh nih cun biatak kan chimh hna Abraham hlan ah ka um cang ti a leh hna. Before Abraham what make I am ti namrang ṭhan si lei. Adam hlan ah ser ka rak si cang ti. Jesuh hi Pathian a si. Pathian tu khi Jesuh a si lo, Jesuh tu kha Pathian a si. Ramthok ah ka chim cang kha. Pathian kha taksa in vawlei a ra. Pathian kha minung in vawlei a ra. Zeicah? Tlak a lak in mipa ser ṭhannak ding kha a ser kho ti lo. Adam kha tlak a lak i ser i khamh dingah a khamh kho ti lo, a ser ṭhan kho ti lo. Zeicah? Adam sinah tefa tampi nih vawleicung khat u nanmah ten tefa thlak u tiah law rak tuah cang. Kha law kha a hrawk kho ṭhan ti lo zong kan Pathian kha taksa i vawlei ratnak a si cu. Ci lo bakin Mary nau inn i a van i hlan i ratnak. Johan ang panga hme 39 Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko ti. Who is talking hi Jesus talking. Cathiang nih an chimmi vialte keimah kong rak chim dih ti. Biakam hlun vialte khan Jesuh kong rak tel rih ti na. Efesa ngan pahnih a me pariat khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ti. Pathian nih khamhnak a kan pekmi laksawng a lak te hmuhmi Pathian nih a kan pekmi a fapa hi a lak te hmuhmi kan khamhnak hi a lak tein Pathian nih a kan pekmi kan salvation hi Pathian a lak tein a kan pekmi Fapa a zummi paoh khamh. Fapa a zum lomi paoh sual biaceihnak an ing lai. Okay, a dang ka rak kal rih lai. Sual le misual kong. Misual ka si, natin sualnak tuah lo khawh ka si ka ti cang kha. Ka chungah hin sual tuah, sual a um i sual tuahnak ah siangkai ka hau lo. Lihchimnak dingah siang va kai hau lo. Firnak dingah siang kai hau lo. Mithahnak dingah siang kai hau lo. Zeicah ka chungah sual um cang. Cucu Evi le Adam thingthei einak i chuak.